serio, esto yo no cambié. Bones tardes. A ver, aquí... Bueno, hoy tamos a 10 d'agostu y fai pila calor, como ye bien en branu, raro que nun tea lloviendo. Yo estoy frío con la música que nos ponen. Ya, sí. Nun conozco esta música. Qué fuerte. Sí, home, Palmas. Hola, ¿qué tal, chaval? Estoy aquí metido en el control. Oh, un año más. Lluís Fanjul. Sí. Esto ye Tamara. Tamara, que iba con una madre que madre Sí, bueno, llevaba un ladrillo y un bolso. Yo soy del 2000, También, quiero decir. También conocida como Tamara la Mala. Ah, que hai más Tamaras. Había una buena. Sí, había una buena, pero bueno, en fin. Hay una paisana aquí fuera diciendo algo. ¿Qué? Se llamaba Margarita Esta ye Jennifer Berrocal. Sí. Que mantenga la xente en anonimato. Ah, esta nun ye Jennifer Berrocal. Dando datos ¿O sí? ahí, personales. Bueno. Ah, nunca lo sabremos. Mira, pues como hubo una primera Tamara y otra segunda, pues ye buena idea de meter el tema ahora. Y ye, ¿qué ficisteis per última vez, pero siendo la primera vez faciendo esa cosa? ¿Entendisteis? No, ¿cuándo fue la última vegada que ficimos daqué por primera vez? Sí. Vale, Oh. sí. Claro, porque ye la primera Tamara. Claro, claro, la primera Tamara fízolo por primera vez y la segunda Tamara. Primera de España y quinta de Alemania. Fila tan bien que ¿sabes a quién me recuerda, Lluís? ¿Qué dices? Que fila tan bien Patricia, que me recuerda a dalien que nos acaba de mandar un audio. Ah, sí, el audio que tengo preparado aquí. Yo lo tengo ya preparado, ese audio. Ese audio, ¿quieres que te cubra? Que ya está aquí. Ah, no, no. Claro, eso sigue siendo Tamara, ¿no? Como bien sabéis. Pero sin embargo, este no ye Tamara. Mui buenes, ¿qué tal toa esa xente de Play Presta? Yo la verdá que solo de pensar en que tais metíos en esi estudio, que me lo conozo, agora en branu, nun día de calor como el de güei, uf, la verdá que nun me dais nada envidia. Equí en Chena y en casa, col ventilador, creo que toi muncho meyor. Eso nun lo dudar. Agora, en serio, Patricia, Santiago, Marcos y Lluís, suerte con esta segunda temporada de Falar d'equí, que entovía nun sé mui bien cómo definilo, qué ye lo que ye Falar d'equí. L'añu pasáu llevemos tolos programas súper preparaos, eso sí, ¿eh? Nun hubo ni un tema al azar. Asina que espero qu'esti haya tenío tanta planificación como l'anterior o más. Lo dicho, suerte cola temporada y que disfrutéis muncho faciéndolo, porque poles perres seguro que nun será. Nada, nosotros tamos dende casa soyertes pa dir siguiéndolo dende casa, lo que decía, y echanos unes rises. Venga, suerte y a ver si podéis con esi calor. Venga. Vaya predicción, ¿eh? Sí. ¿Quién ye? Meteorolóxica. Difícil, ye el futuro alcalde de Chena. Ah, hostia, este chaval iba pa alcalde de Chena, ¿eh? De verdad, fuera bromes. Sí, sí, pero vino aquí y arruinamos su vida. Esto ye al revés que Lo Más Plus, cuando dicían, no sé quién, nun yera nadie, naide, y agora su. Sí, aquí xusto al revés, aquí arruinamos, lo sentimos. Vaya. Bueno, tampoco tenía munches esperances de futuro, así que nun pasa nada. Bueno, claro, somos víctimes del Milán, ya lo dijimos antes. Somos víctimes del Milán, sí. Pero sí, o sea que entonces esto facémoslo por gustu, nun por perres, ¿eh? Nun. Vaya, no Porque nos encanta pasar calor. Claro. No, o sea, además los míos animales mitolóxicos favoritos son les cabres de Thor y les perres del bable. Básicamente. Bueno. Que tienen muchos seguidores, ¿eh? Sí. Y Thor también. Sí, sí. Sí, sí. Bueno, volviendo al tema, Sí. ¿Ya pensasteis lo que ficisteis por primera vegada, pero por última vez? Sí, home, pensar, toi yo pinta científico. Sí, bueno, taba pensando, lo que pasa ye que nun ye que seya una experiencia vital mui perimportante, que ye que usé per la primera vegada una batería externa, porque ta morriendo el móvil, entós, pues nada, y Hai que rematalu. Claro, y ya lo sobrecalenté. Pero, bueno, mi power bank venido de China ye más baratu que un móvil nuevo, entonces de momento toi contentu. Pero quémame la pierna izquierda. ¿Vas a decir la marca o algo por...? Sí, pa sponsors o esto. Pa que nos dean les perres que no nos da Barbón. Power bank, ¿qué ye? Una pulsera d'eses qu'había que era como rollu... Sí, claro, no, eso, sí. Eso ye power balance. Power Ah, power Power balance, sí, sí, no, un power bank ye como una reserva d'enerxía eléctrica. Tú cárgaslo en casa, entonces. El cargador, pero portátil. Sí, sí, sí. No, yo pensé que era, no, ¿acordáisvos de eso, no? Que era una magufada de la hostia. Sí, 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 sí. Y llevóla una ministra Sí. fai no mucho. Y chiflada. Sí, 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 claro, claro. Como toes. Viniste chiflada. Sí. Y nun meyoró en nada. No, la verdad ye que, a ver. Celia Villalobos. Foi a peor. Igual sí. Celia Villalobos. No, esa ya era del Candy Crush. Esa ya era cara. Que, bueno, también iba, ¿eh? Era de MasterChef, ¿no? Porque... Ai, qué bueno, sí. MasterChef. Paezme que sí. Y agora nun ta Cifuentes nalgún... Algún Got Talent puede que saliera por ahí. Alguna cosa así. En algún Got Talent, ¿eh? En algo... No. Que Cifuentes valore la to capacidá de cantar. Oh, Cifuentes no, pero ¿cómo se llama esta de Madrid? Joder, Ayuso. Ayuso. No, no, la Esperanza Aguirre. Que salió, ¿sabe lo, Patricia? ¿Dónde salió? No. En Masked Singer. Ai, ostras, ye verdá. Facía... Ya, es verdad, ella ye una Spice Girl. Ye verdá, ye verdá, ye verdá. Sí, la... El casting meyor fechu de la historia. Perdón por esa berrida. Bueno, Esperanza fijo que fue pa allá a cantar por primera vez. Yo defender España. Sí. Creo que hai una indirecta pa que d'alguna vez nos pongamos en el tema. Sí, sí, a lo meyor sí, igual. Bueno, sí. Él ya me respondió, ahora tocaríate a ti. Ostras, esta ye mui buena. La última vez que fice algo por primer vez Claro. fue que me pusieron una multa de 200 euros. Qué guapo, ¿eh? Guapísimo. No sé por qué te ríes, de hecho. Yo tampoco. Pero la anécdota ye porque yo diba a grabar El Pisu, que ta tolos llunes, ¿qué día ye güei? Que nun m'acuerdo. 10 de agosto. 10 de agosto, efectivamente. 10 de agosto. 10 de agosto. 10 de agosto. Hoy ye miércoles. No. Güei ye, nosotros vamos tol... Yo ye que vengo borracho aquí, entonces nun sé qué día ye. Sí, ye miércoles. Ye miércoles, güei. Ye miércoles. Y, bueno, hace dos días vimos otru capítulo más del Pisu. Yo iba a grabar El Pisu a la casa de Aitor Viescollacios, que ta en a tomar por culo. Yo no lo encontraba. Ellos vieron que daba muches vueltes y la Guardia Civil dixo: "¿Qué lleves ahí?". Y yo llevaba un montón de maletes, focos, coses que ellos vieron un poco sospechoso. No habrás estudiado audiovisual y por lo tanto yes drogadicto. Efectivamente, sí, siempre va de la mano. Claro, claro. Sí, como ser del Milán también, ¿sabes? Eso. Claro, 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 claro. Son cosas. En el Milán fumen droga ahí, ¿eh? Sí, sí, sí. ¿En serio? Sí, sí. No, no. Yo fui empleado del Milán. Venga, seguí. No, no, ya, sí, no, sí. Cuatro engañaos del Milán. Ya. Y bueno, esa es mi historia. Gracias a Aitor Viescollacios, pues una multa de 200 euros por vivir en sitios raros y lujosos. Pero la primer multa, entonces, que te metieron en tu vida fue... De tantes perres, sí. Hostia, joder, pues bueno. Va. Sí. Bien, bien. Un saludo al Guardia Civil que miró el maletero y dijo: "Oh, este", ¿cómo fue? "Oh, este trípode cuesta perres". Y yo: "Ah". También que Guardia Civil fixese una review de les cámaras, ¿no? Claro. Joder, una Panasonic X1000, ¿eh? Con una profundidad de campo de tal, ¿eh? Vamos a hacer un unboxing. Bien, de repente, Bueno, sí, podemos sí. invitar un día, ¿no? También. Ese día igual yo me Igual ye pongo difícil de contactar, Sí, pero sí. Bueno, yo creo que Home, atópente, si quieren, también te digo. Sí, pero tú atópalos a ellos ya, Ya, eso ya ya ye más complicado. Camúflense, como van de verde. Sí. El típico verde asturiano, claro. Eso ye lo bueno de Asturias. El de la botella. Pues la mía ya ye un poco más guapa. Bien. Porque, Menos mal. Subir el nivel. Sí, fai dos semanes graduéme per primera vez de la universidad. Y espero que per única. La verdad, nun tengo más ganes de facer otru grado y menos nun IOBI. A mí paezme peor que lo de la multa, ¿eh? O sea, no sé, de perres, de perres ye más caro, ¿eh? Igual. Bueno, gracias al Estado por financiarme la carrera. Pero bueno, ahí está. Ahí la tienes. Bueno, eso tú. Pa encima fice el discurso y insulté a todos. ¿Ficiste el discurso? Sí. Ah, bien. Díxeyos que, bueno, que nun nos íbamos a dexar de ver porque ya nos veríamos na cola paro. O sea que fue un poco ahí a lanzar puñales, pero bueno, nada. Pasaime la chuleta de los productos del McDonald's. Sí. Hai de ir adelantando. Yo siempre pensé que si te tienes que despedir de alguien así en plan mal, que lo meyor yera facelo desnudo, ¿sabes? Rollo como... Bueno, lo meyor... No me paguen. ¿Sabes? No me Pero paguen en un ranking directamente, no me... Pero sí, sí. Además, la ropa ya era muy guapa como pa quitala, la verdad. Hay una persona, un actor reconocido, ¿no? Que cuando discutía que quedaba desnudo en una bronca y tal, cogía y, ¿sabes? Una persona ahí popular de Asturias. Muy popular, Una persona de... ¿Cuál es la discusión? Arturo Fernández. Pues era Arturo Fernández. Molaría, ¿eh? Yo ye que cada vez que aquí falo d'Arturo Fernández, córtenme. Entonces yo nun voi dicir nada. Ah, ficieron ahí una estatua y todo. Sí, sí. Que... Arturo Fernández. Sí, nun sé ónde la tien, pero debió ser xusto después de dicir que la xente que va a manifestaciones ye fea. Después d'eso ficieron ahí una estatua. Sí, y que los podemites golíen mal. Sí, sí, sí. Algo sentí por ahí que Sí, la meyor tarde de la so vida. Bueno, igual financióla él también. Seguramente. A ver, no sé, cuesta mucho esperar. Bueno, o financiala no, pero presionar ahí pa que dixere: "Vamos facer una estatua". Chatín, chatín, ponme una... Qué mal imito, no, no. Claro. Joder. Ya. Joder. En plan, faigo la estatua, pero nun me dé la brasa, señor. Hostia, coño. Pues bueno. Nada. Pues ta bien conocer les vuestres experiencies, la verdad. Igualmente. Y Sí, después de que vamos a pasar aquí todo el verano. Ay, pero tengo que preparar una música, ¿no? Pa cerrar esto y esas cosas y Tapámoste tal. Otra vez. Bueno, nada, a ver, vamos a Pero meter una no, que non sea Tamara la mala. Voy a Busca a Tamara la buena. Si sientes a Tamara la buena, igual nun te parez tampoco que seya como pa... Mira, Ye como esa xente que diz que nun hai cuenca buena, pues... Eso podemos discutilo en otru día. A puños. Mira, yo creo que pa pesiar voi facer ensin mirar, ¿eh? Mover el ratón, clicar Y lo que caiga. Y lo que caiga, o sea, Sí, así. Los chicanos del sur. Así voy, ¿eh? Como escarpias. Pero es que después de haber No sé qué ye entrevistado a Ámbar, ex Tamara, no sabía si cardarse la melena él también Aleatorio o echarse totalmente, en sí. brazos del olvido. Era Lo que Tamara. sí comprobamos es que con la grabación del álbum de fotos de la diva llegó ebrio de laca. Ebrio de laca. Ebrio de laca.